Imagínense despertar un día y darse cuenta de que el amor de tu vida es la persona que te crió como hermana. ¿Y si ese fuego prohibido te consume por dentro como el tequila quema la garganta? Ay, carnales, eso me pasó a mí, Alejandro. Un chavo de apenas 18 años en esta hacienda de Agave, en Jalisco, donde el sol pega fuerte y los secretos queman más. Todo empezó hace 10 años, cuando perdí a mis padres en un accidente en los campos, aplastados por un carro de agave que se desbocó. Yo era un escuincle de 8, solo y asustado, pero ahí apareció Sofía, mi hermana adoptiva, una morra de 15 en ese entonces, con esos ojos negros profundos como pozos de agua en el desierto, y me tomó de la mano. «No te preocupes, hermanito, yo te cuido», me dijo, y desde ese momento, ella fue todo para mí, madre, hermana, confidente. Pero ahora, con el tiempo, ese cariño se torció en algo más oscuro, más caliente, como el mezcal que destilamos aquí en la hacienda. ¿Han sentido ese calor prohibido que te hace cuestionar todo, carnales? Si es así, cuéntenme en los comentarios de dónde están escuchando esto. ¿Desde Guadalajara, Ciudad de México o algún ranchito perdido? Y no olviden suscribirse para más historias que te dejan con el corazón acelerado, porque lo que les voy a contar es de esas que te mantienen despierto toda la noche, pensando en lo que no se debe pensar. Vivimos en esta hacienda vieja, rodeada de campos azules de agave que se extienden hasta donde alcanza la vista, bajo un sol que te tuesta la piel como si fueras un chile en el comal. Yo ayudo en los gimadores, cortando las piñas con el coa, sintiendo el sudor correr por mi espalda mientras el aire huele a tierra húmeda y fermento dulce. Sofía, ahora de 25, es la que lleva las cuentas y cuida la destilería. Es una mujerona, con curvas que el sol ha bronceado a la perfección, como si el mismísimo desierto la hubiera esculpido. Su cuerpo es un misterio que me atormenta. Esas caderas anchas que se balancean cuando camina entre los surcos, haciendo que su falda se pegue a sus muslos firmes y redondos, sudados por el calor del mediodía. Su pecho abundante sube y baja con cada respiración pesada después de un día de trabajo. Y yo, idiota, no puedo dejar de mirarla, de notar cómo su blusa blanca, siempre un poco ajustada, se adhiere a su piel morena, marcando cada línea de su figura voluptuosa. Esos senos plenos, que se mueven con gracia natural, como frutos maduros listos para caer, me dejan con la boca seca, y su cuello largo, elegante, donde el sudor resbala en gotas lentas, trazando caminos que mis ojos siguen sin permiso, imaginando cómo sería tocar esa piel suave, caliente como el hierro al sol. Desde chiquito, Sofía me cuidaba como si fuera su propio hijo. Me llevaba a la escuela en la vieja camioneta, me preparaba tacos de carnitas con salsa bien picante, y por las noches, cuando tenía pesadillas con el accidente de mis papás, se metía en mi cama para abrazarme. «Tranquilo, Alejandro, aquí estoy yo», susurraba, y su aliento cálido en mi oreja me calmaba. Pero ahora, esos recuerdos se mezclan con algo más pecaminoso. Últimamente, cuando la veo en la cocina, inclinada sobre el fogón, su trasero redondo y firme se marca bajo la tela delgada de su vestido, y yo siento un calor que sube desde el estómago, un deseo que me aprieta como una soga. ¿Por qué ella? ¿Por qué mi hermana, la que me dio de comer cuando no tenía nada? Un día, mientras cortábamos agave juntos, el sol pegaba como demonio. Sofía se agachó a recoger una piña y su blusa se abrió un poco, dejando ver el valle entre sus senos, esa piel suave y bronceada que brillaba con sudor. Mis ojos se clavaron ahí, en esas curvas generosas que subían y bajaban con su respiración agitada, y sentí un pulso en todo el cuerpo, como si el agave mismo me estuviera fermentando por dentro. «Hermano, ¿por qué me miras así?», me preguntó ella, enderezándose con una sonrisa inocente, pero sus ojos negros chispeaban algo más, algo que me hizo tragar saliva. «Es que eres tan hermosa, Sofía, como una virgen en las fiestas del pueblo», le respondí, mi voz ronca, y ella se rió, pero noté cómo sus mejillas se sonrojaban bajo el bronceado y su cuerpo se tensó un poco, como si sintiera el mismo fuego. La hacienda es un lugar de tradiciones, carnales. Aquí, la familia es sagrada, como la Virgen de Guadalupe en el altar. Mis tíos, que son los dueños, siempre hablan de casar a Sofía con algún ranchero pudiente para unir tierras
y salvar las deudas que nos ahogan desde la sequía del año pasado. Sofía necesita un hombre que la proteja, dice mi tía, mientras pela nopales. Y yo, oyendo eso, siento celos que me queman como chile habanero. Imaginarla con otro, con sus manos en esa piel morena y suave, en esas caderas que se mueven con tanto ritmo, me vuelve loco. ¿Cómo puedo competir? Soy solo el hermanito adoptivo, el que ella bañó de niño, el que durmió en sus brazos. Pero el deseo crece como el agave, lento, pero imparable. Una tarde después de un día de cosecha, Sofía me llamó para ayudarla en la destilería. El lugar olía a alcohol fuerte, a tierra y a ella, un aroma dulce y terroso que me mareaba. Se inclinó sobre un barril, y su falda se levantó un poco, mostrando sus piernas fuertes, musculosas por el trabajo, con esa piel lisa que invitaba a tocar. Sus muslos redondos, firmes, se contraían con el esfuerzo, y yo no pude evitar imaginar mis manos subiendo por ahí, sintiendo el calor que irradiaba. «Pásame esa herramienta, Alejandro», dijo, y cuando me acerqué, nuestros brazos se rozaron. Su piel estaba caliente, suave como seda calentada al sol, y un escalofrío me recorrió. «¿Estás bien?», preguntó, girándose, y su pecho rozó mi brazo accidentalmente, esos senos plenos presionándose por un segundo, enviando una ola de placer que me dejó sin aliento. «Sí, solo el calor», mentí, pero mis ojos bajaron a sus labios carnosos, rojos como chiles maduros, y quise probarlos. Los rumores empezaron a correr como agua de lluvia en el desierto. En el pueblo, decían que Sofía se casaría con Ramón, un ranchero vecino con tierras grandes y un bigote espeso. «Es un buen partido», oí a mi tío decir una noche en la cena, mientras comíamos mole con pollo. Sofía solo sonrió, pero sus ojos se nublaron, y yo sentí un nudo en el estómago. Esa noche no pude dormir, imaginando a Ramón tocando lo que yo anhelaba. Esa figura curvilínea, esos senos abundantes que se movían con cada paso, esas caderas que prometían placeres prohibidos. Llegó el Día de Muertos, el festival que ilumina el pueblo con ofrendas y calaveras de azúcar. La hacienda se llenó de velas y flores de cempasúchil, y por la noche fuimos al panteón a bailar con los mariachis. Sofía se vistió con un traje charro ajustado que acentuaba cada curva, su cintura estrecha contrastando con las caderas anchas, su pecho empujando la tela bordada. Bailamos el jarabe tapatío, y sus caderas rozaron las mías en el zapateado, un contacto eléctrico que me hizo sudar más que el baile. Su cuerpo se movía con gracia, ondulando como las olas del Pacífico, y cada giro hacía que su falda volara, mostrando destellos de sus piernas bronceadas. «¡Más rápido, hermano!», gritó riendo, pero su mano en mi cintura se quedó más de lo necesario, sus dedos presionando mi piel a través de la camisa, enviando ondas de calor directo a mi entrepierna. La música retumbaba, los mariachis tocaban el son de la negra, y en un momento nos apartamos de la multitud, escondidos detrás de una ofrenda grande. El aire olía a copal y dulce de calabaza, y Sofía se acercó, su aliento cálido en mi oreja. «Me encanta verte feliz, Alejandro», susurró, y su cuerpo se pegó al mío por un instante, sus senos plenos rozando mi pecho, suaves y firmes, haciendo que mi corazón latiera como tambor. Mis manos bajaron a sus caderas instintivamente, sintiendo la curva perfecta, la carne tibia bajo la tela, y ella no se apartó. En cambio, suspiró, un sonido que me enloqueció, como si también sintiera el fuego. Pero entonces, Ramón apareció en la fiesta, con su sombrero grande y una sonrisa posesiva. Se acercó a Sofía, la tomó del brazo, y bailaron juntos. Ver sus manos en su cintura, donde yo acababa de tocar, me llenó de una rabia caliente. Sus caderas se movían contra él, pero sus ojos buscaban los míos, cargados de algo indecible. Yo me quedé ahí, en la sombra, con el pulso acelerado, el deseo y los celos mezclándose como agave fermentado, listo para explotar. La fiesta continuaba, luces parpadeando, pero mi mente solo veía a Sofía, su figura voluptuosa danzando, y el anhelo de poseerla me consumía. Mientras caminábamos de regreso a la hacienda bajo la luna llena, con el aroma a agave fermentado en el aire, su mano rozó la mía accidentalmente,
y sentí el calor de su piel morena que me quemaba por dentro. Ese roce fugaz en el camino de regreso me dejó el alma en llamas, como si el mezcal de la hacienda se hubiera colado en mis venas. La luna plateaba los campos de agave, convirtiéndolos en un mar ondulante de sombras azules, y el silencio de la noche solo se rompía por el crujir de nuestras botas en la tierra seca. Sofía caminaba a mi lado, su silueta recortada contra el horizonte, con ese andar grácil que hacía que su vestido ondeara suavemente, revelando destellos de sus piernas torneadas por años de trabajo en el rancho. No dijimos nada al principio, pero el aire estaba cargado de una electricidad que me erizaba la piel, un deseo que ya no podía disfrazar de cariño fraternal. Al llegar a la puerta de madera vieja de la hacienda, ella se detuvo, volteando hacia mí, con esos ojos profundos que parecían absorber la luz de las estrellas. «Buenas noches, Alejandro», murmuró, pero su voz tenía un temblor sutil, como si las palabras se resistieran a salir. Yo, con el corazón martilleando en el pecho, extendí la mano para tocar su brazo, sintiendo de nuevo esa calidez que me abrasaba. «Espera, Sofía, no puedo dejar de pensar en lo de la fiesta». Ella se mordió el labio inferior, carnoso y tentador, y bajó la mirada, pero no se apartó. En cambio, su mano cubrió la mía, presionando ligeramente, como si buscara anclarse en ese contacto prohibido. Entramos en la casa oscura, donde el aroma a tortillas frescas y chile lingeret del cena. Los tíos ya dormían, y el silencio nos envolvió como una manta pesada. Subimos las escaleras crujientes, y en el pasillo, frente a su habitación, nos detuvimos de nuevo. Su puerta estaba entreabierta, dejando escapar un hilo de luz de la lámpara de aceite. «Esto no está bien», susurró ella, pero sus dedos se entrelazaron con los míos, tirando suavemente hacia adentro. La seguí, el pulso acelerado, y cerré la puerta detrás de mí, con un clic que resonó como un trueno en mi cabeza. La habitación de Sofía era un refugio humilde. Paredes encaladas con cruces de madera, una cama con colcha bordada a mano y un espejo viejo donde se reflejaba su figura. Se sentó en el borde del colchón y yo me quedé de pie, devorándola con la mirada. Su vestido se adhería a su cuerpo por el sudor de la noche, marcando las líneas de su torso esbelto, con esos senos generosos que se elevaban con cada inhalación profunda, como si respiraran vida propia. Las curvas de su abdomen plano descendían hacia las caderas amplias, invitando a imaginar cómo se sentirían bajo las palmas, suaves y firmes, moldeadas por el sol y el esfuerzo diario. «Alejandro, esto no puede ser, pero tu toque me enciende como el sol del mediodía», confesó, su voz ronca, cargada de un anhelo que miroraba el mío. Me acerqué, arrodillándome frente a ella, y mis manos subieron por sus rodillas, sintiendo la textura satinada de su piel, tibia y ligeramente húmeda por la humedad del aire nocturno. Ella jadeó suavemente, pero no me detuvo. En cambio, sus dedos se hundieron en mi cabello, guiándome más cerca. «Somos familia», dije, pero las palabras sonaban huecas, porque en ese momento lo único que importaba era el fuego que nos consumía. Descubrí entonces, en un susurro entrecortado, un secreto que me sacudió como un terremoto. Mientras revisaba viejos papeles de la hacienda esa tarde, encontré un documento amarillento que revelaba que Sofía no era adoptiva por sangre directa, sino por un lazo de compadrazgo, esa tradición mexicana que une almas más que genes, pero que en nuestra cultura pesa como una cadena sagrada. «No somos de la misma sangre, pero el mundo nos ve como hermanos», murmuró ella, confirmándolo, y eso solo avivó la llama. Mis labios rozaron su rodilla, subiendo lentamente por su muslo, explorando esa carne tersa que se contraía bajo mi aliento. Sofía se recostó en la cama, arqueando la espalda, y su vestido se arrugó, exponiendo más de su figura voluptuosa. El valle entre sus senos, profundo y tentador, donde el sudor formaba perlas que brillaban a la luz tenue. Mis manos ascendieron, delineando sus costados, sintiendo cada costilla bajo la tela delgada hasta llegar a la curva de su pecho, donde el latido de su corazón retumbaba como un tambor de fiesta. «Tócame», suplicó en un hilo de voz, y obedecí, mis palmas cubriendo esos montes suaves, masajeando con delicadeza, sintiendo cómo se endurecían bajo mi roce, enviando ondas de placer que me nublaban la razón.
El deseo nos arrastró como un río desbordado. Ella tiró de mi camisa, desabotonándola con dedos temblorosos, y sus uñas rasguñaron mi pecho, dejando surcos rojos que ardían deliciosamente. Nos besamos por primera vez de verdad, no como en la fiesta, sino con hambre voraz. Sus labios carnosos se abrieron para mí, su lengua danzando con la mía en un ritmo frenético, saboreando el dulzor prohibido. Su cuerpo se presionó contra el mío, sus caderas ondulando instintivamente, frotándose contra mi dureza creciente, haciendo que un gemido escapara de mi garganta. «Siente lo que me haces», gruñí, y ella sonrió con picardía, sus manos bajando a mi cinturón, desabrochándolo con lentitud tortuosa. Caímos en la cama, enredados en un torbellino de caricias. Mis labios bajaron por su cuello, lamiendo el sudor salado, bajando al hueco de su clavícula, donde su piel era tan delicada como pétalos de flor de maguey. Besé el nacimiento de sus senos, liberándolos de la tela, admirando su plenitud rosada, los pezones erguidos como frutos maduros. Los tomé en mi boca, succionando suavemente, y ella arqueó la espalda con un suspiro ahogado, sus dedos clavándose en mis hombros. «Más, por favor», jadeó, y obedecí, mis manos explorando más abajo, deslizándose bajo su falda, tocando la humedad entre sus muslos, esa calidez húmeda que me invitaba a profundizar. Pero la culpa acechaba como un coyote en la oscuridad. Mientras mis dedos la exploraban, delineando los pliegues suaves y resbaladizos, pensé en los tíos durmiendo al otro lado del pasillo, en las tradiciones que nos ataban. «Esto nos destruirá», murmuré contra su piel, pero ella me silenció con un beso feroz, sus caderas elevándose para encontrar mi toque. El placer nos cegaba, y en ese momento cruzamos una frontera invisible. Mis dedos se hundieron en ella, sintiendo su interior caliente y apretado, moviéndose en un ritmo que la hacía gemir bajito, su cuerpo convulsionando con oleadas de éxtasis. Al amanecer, con el primer rayo de sol filtrándose por la ventana, yacíamos exhaustos, su cabeza en mi pecho, su cabello negro esparcido como una cascada sobre la almohada. Su piel aún brillaba con el sudor de nuestra unión, sus curvas relajadas en un abandono total. Pero el secreto pesaba, y cuando oímos los primeros ruidos de la hacienda despertando, nos separamos con promesas mudas. Esa misma mañana, en la destilería, el prometido Ramón llegó inesperadamente, con su camioneta polvorienta y una sonrisa confiada. Se acercó a Sofía, besándola en la mejilla, y yo, desde las sombras, sentí una puñalada de celos que me dejó sin aire. «¿Cuándo fijamos la fecha, mi reina?», preguntó él, y ella forzó una sonrisa, pero sus ojos buscaron los míos, cargados de conflicto. Los días siguientes fueron un infierno disfrazado de rutina. En los campos, mientras cortaba agave con el coa afilado, mi mente revivía cada detalle de esa noche. El sabor de su piel, el modo en que su cuerpo se arqueaba bajo mis caricias, sus gemidos ahogados que resonaban en mis oídos como ecos de un sueño pecaminoso. Sofía evitaba mirarme directamente durante las comidas familiares, pero por las noches nos encontrábamos en rincones ocultos de la hacienda, como el granero viejo donde guardábamos las barricas. Ahí, bajo el techo de lámina que crujía con el viento, nos entregábamos de nuevo, sus manos expertas explorando mi cuerpo, bajando por mi abdomen hasta tomar mi virilidad, masajeándola con una lentitud que me volvía loco, mientras yo besaba sus senos expuestos, lamiendo círculos alrededor de sus pezones endurecidos. «¿Sientes lo mismo, hermana?», le pregunté una vez, jadeante, y ella respondió con un beso que sabía a lágrimas. «Sí, pero duele tanto como excita, como una espina clavada en el alma». Nuestros encuentros se volvieron más intensos, más desesperados. En el granero, la tomé contra la pared, sus piernas envolviéndome, su interior acogedor envolviéndome en un calor asfixiante, moviéndonos en un vaivén que nos llevaba al borde del abismo. Su cuerpo se tensaba, sus uñas arañando mi espalda, y cuando llegaba al clímax, su gemido era un susurro roto que me empujaba al mío propio. Pero Ramón no era tonto. Durante una cena familiar, con el mole humeante en la mesa y los tíos charlando de la cosecha, él mencionó casualmente: «Sofía, pareces distraída últimamente. ¿Algo te preocupa?». Ella palideció, y yo,
Sentado al otro lado, apreté los puños bajo la mesa, imaginando mis manos en su cuello. Esa noche nos encontramos de nuevo, pero el miedo se colaba. Si nos descubren, nos echarán como perros, dijo ella, pero su cuerpo traicionaba sus palabras, presionándose contra mí, sus caderas girando en una danza instintiva. La presión crecía como una tormenta acumulándose en el horizonte. Oí a mi tía susurrar a Sofía: «Ramón es un buen hombre, te dará estabilidad». Y yo, espiando desde la puerta, sentía el mundo cerrarse. En uno de nuestros encuentros robados, mientras yacíamos en el heno del granero, con su cuerpo desnudo brillando a la luz de la luna que se filtraba por las grietas, le confesé: «No puedo verte con él». Ella me besó, sus labios hinchados por nuestros besos previos, y murmuró: «Yo tampoco. Pero, ¿qué hacemos con este lazo que nos ata?». La tensión alcanzó un punto de quiebre cuando Ramón organizó una cena formal en la hacienda para anunciar el compromiso. La mesa estaba llena de tamales y tequila, pero el aire estaba espeso. Sofía, vestida con un huipil bordado que acentuaba su figura, evitó mis ojos todo el tiempo, pero bajo la mesa, su pie rozó el mío, un toque secreto que me electrificó. Ramón levantó su copa. «Por nuestra unión», brindó, y yo, forzado a sonreír, sentí el veneno de los celos correr por mis venas. Esa noche, después de que todos se retiraran, Sofía me esperó en su habitación. Entré sigilosamente, y ella me recibió con un abrazo desesperado, sus curvas presionándose contra mí, su aliento caliente en mi cuello. «No soporto esto», sollozó, y nos perdimos de nuevo en el placer, mis manos recorriendo su espalda, bajando a sus glúteos redondos y firmes, apretándolos mientras la besaba con furia. La acosté en la cama, explorando cada centímetro de su cuerpo con la boca, deteniéndome en el triángulo de vello suave entre sus piernas, lamiendo con devoción hasta que ella se arqueó, gritando mi nombre en un susurro ahogado. Pero al final, exhaustos y entrelazados, el peso de la realidad nos aplastó. «Mañana hablaré con él», prometió ella, pero sus ojos estaban llenos de duda. Yo la abracé, sintiendo su corazón latir contra el mío, y el miedo se instaló como un invitado no deseado. La presión familiar aumentaba, y los secretos amenazaban con estallar como una botella de tequila agitada. Ese estallido inminente se manifestó al día siguiente, cuando el sol se alzó implacable sobre los campos, tiñendo el agave de un azul metálico que parecía desafiar nuestro tormento interior. Me desperté solo en mi cuarto, con el eco de sus caricias aún latiendo en mi carne, pero un nudo de ansiedad me apretaba el pecho como una correa de cuero crudo. Bajé a la cocina, donde el olor a café negro y huevos rancheros flotaba pesado, y allí estaba Sofía, sirviendo platos con manos que temblaban ligeramente, su rostro pálido bajo el maquillaje sutil, que intentaba ocultar las ojeras de noches sin sueño. Nuestras miradas se cruzaron por un instante, cargadas de un secreto que quemaba más que el chile en la lengua, y ella apartó los ojos, fingiendo concentración en la estufa. Los tíos notaron algo raro esa mañana. Mi tía, con su delantal manchado de harina, frunció el ceño al verme devorar el desayuno sin hablar. «¿Qué te pasa, mijo? Pareces un fantasma rondando la hacienda», comentó, y yo mascullé una excusa sobre el calor sofocante, pero sentía sus ojos perforándome, como si olieran el pecado en el aire. Sofía, por su parte, evitó cualquier roce accidental, pero su presencia era una tortura. Su blusa holgada no podía disimular del todo la forma de sus hombros redondeados, ni la manera en que su cintura se curvaba hacia abajo, recordándome las horas en que había trazado esos contornos con la yema de los dedos. El miedo se instalaba como una niebla densa, susurrando que cada mirada prolongada, cada silencio compartido, era una pista que nos delataba. En el pueblo, los chismes corrían como agua de manantial después de la lluvia. Oí a los gimadores murmurando en los surcos. «Dicen que en la hacienda hay sombras bajo la cruz, pecados que ni la Virgen perdona». Me congelé con el coa en la mano, el sudor resbalando por mi sien, imaginando ojos invisibles vigilándonos. Sofía me confesó más tarde, en un momento robado detrás de la destilería, que Ramón la había interrogado la noche anterior. «¿Por qué te ves tan distante, mujer? ¿Hay otro hombre?». Ella había negado, pero su voz se quebró al contármelo, y yo la abracé brevemente, sintiendo su temblor,
su piel aún marcada por mis besos invisibles. La paranoia crecía como maleza en tierra fértil. Cada ruido nocturno me ponía en alerta, temiendo que alguien irrumpiera y nos encontrara enredados. Pero el deseo no se extinguía. Al contrario, se avivaba en la clandestinidad. Una tarde, mientras los tíos atendían a proveedores, nos escabullimos al establo, donde el olor a heno y caballos nos envolvía. Sofía me empujó contra una bala de paja, sus ojos brillando con una mezcla de urgencia y temor. «No puedo alejarme de ti», admitió, y sus manos volaron a mi camisa, rasgándola abierta para exponer mi torso, sus uñas trazando líneas de fuego sobre mis pectorales. Respondí con igual fervor, levantando su falda para acariciar sus muslos internos, suaves y cálidos como pan recién horneado, subiendo hasta encontrar esa humedad traicionera que me hacía perder el control. Nos besamos con una pasión que rayaba en la violencia, sus labios devorando los míos, su lengua explorando con hambre acumulada. La senté en una banca improvisada, y mis rodillas golpearon el suelo mientras bajaba la cabeza entre sus piernas, inhalando su aroma íntimo, musgoso y embriagador. Mi lengua la probó con delicadeza al principio, luego con insistencia, sintiendo cómo su cuerpo se tensaba, sus caderas elevándose para presionarse contra mi boca. «Dios mío, Alejandro», gimió, sus dedos enredándose en mi pelo, tirando con fuerza mientras olas de placer la recorrían, su abdomen contrayéndose en espasmos que la dejaban jadeante. Pero incluso en ese éxtasis, la culpa acechaba. Amarte es como sorber veneno disfrazado de miel, dulce al principio, letal después, le dije después, mientras yacíamos en el heno, su cabeza en mi hombro, su aliento irregular contra mi cuello. Ella asintió, trazando círculos en mi pecho con un dedo, pero sus ojos reflejaban la misma tormenta interna, el conflicto entre el lazo que nos unía y el abismo que cavábamos con cada encuentro. Llegó el festival de charrería, esa explosión de color y tradición que llenaba el pueblo de sombreros y caballos relucientes. La hacienda bullía de preparativos. Los tíos insistieron en que fuéramos todos, para mostrar unidad familiar, decían, pero yo veía en eso una trampa invisible. Sofía lució un vestido de china poblana, con enaguas que acentuaban sus formas, su escote sutil dejando ver la curva superior de sus pechos, bronceados y tentadores. En la arena, bajo las luces de las escaramuzas, donde mujeres a caballo ejecutaban piruetas audaces, nos perdimos en la multitud. El polvo se levantaba en nubes, el grito de los charros resonaba, y en un rincón apartado, detrás de las gradas, Sofía me jaló hacia las sombras. Sus caderas se pegaron a las mías en un baile improvisado, no el de la charrería, sino uno nuestro, secreto y ardiente. Su aliento húmedo rozó mi oreja, enviando temblores por mi columna, mientras sus manos bajaban por mi espalda, clavándose en mis glúteos. «Te amo, pero esta sociedad nos crucificará como a herejes en la plaza», murmuró, y yo respondí besándola con fiereza. «Entonces ardamos juntos en esta hoguera que nos devora». Nuestros cuerpos se fundieron en ese escondite, mis manos subiendo por su vestido para palpar su vientre plano, luego más abajo, donde la tela se humedecía con su excitación. La penetré con los dedos allí mismo, sintiendo su interior contraerse alrededor de mí, sus gemidos ahogados por el rugido de la multitud. Pero el destino intervino cruelmente. Ramón, con su instinto de lobo, nos vio salir del rincón, desaliñados y sonrojados. En la arena, durante una pausa en las competencias, se acercó furioso, su puño conectando con mi mandíbula en un golpe seco que me tiró al suelo. «¡Hijo de puta! ¿Qué haces con mi mujer?», rugió, y la gente formó un círculo, murmurando escandalizada. Sofía se interpuso, lágrimas en los ojos. «Basta, Ramón, esto no es lo que parece». Pero lo era, y en ese caos anunció que posponía la boda hasta aclarar las cosas, dándonos un respiro temporal que sabíamos efímero. Esa confrontación solo intensificó nuestra adicción. Esa noche, en una alcoba olvidada de la hacienda, donde el polvo cubría muebles antiguos, nos entregamos con una urgencia renovada. Sofía se despojó de su ropa con lentitud deliberada, revelando su desnudez gloriosa, sus pechos pesados balanceándose libres, sus pezones oscuros erguidos por el fresco, su pubis sombreado invitando a la exploración.
Me tendí sobre ella, mis labios recorriendo cada valle de su cuerpo, deteniéndome en el hueco de su ombligo, lamiendo hacia abajo hasta sumergirme en su esencia. Ella me montó después, sus caderas girando en un ritmo hipnótico, su interior apretándome como un vicio dulce, llevándonos a un clímax que nos dejó temblando, fusionados en un éxtasis que borraba el mundo exterior. Sin embargo, las sospechas familiares se acumulaban como nubes de tormenta. Mi tío me confrontó al día siguiente en los campos. «¿Qué pasa entre tú y Sofía? No soy ciego». Negué, pero el sudor frío me traicionaba. Y Sofía, en privado, admitió: «No podemos seguir así. La verdad está a punto de reventar». Nuestros encuentros se volvieron más frecuentes, más osados. En el río cercano, bajo el puente viejo, donde el agua murmuraba secretos, nos bañamos desnudos, sus curvas reluciendo mojadas, mis manos jabonando su espalda arqueada, bajando a sus nalgas redondas, separándolas para explorar intimidades prohibidas. La tensión escalaba sin piedad, cada día un paso más cerca del precipicio. En una cena tensa, con Ramón invitado de nuevo, sus ojos nos taladraban, y Sofía, bajo la mesa, apretó mi rodilla, un gesto de auxilio silencioso. Esa noche, nos reunimos en el ático polvoriento, donde el viento silbaba a través de las rendijas. «Tenemos que decidir», dije, abrazándola, sintiendo su corazón acelerado contra el mío, pero ella solo lloró quedamente, su cuerpo temblando en mis brazos. Las dudas nos carcomían como termitas en la madera vieja de la hacienda. «¿Y si nos equivocamos?», pregunté en un susurro, mientras mis dedos trazaban patrones en su brazo, sintiendo la suavidad de su piel que aún guardaba el calor de nuestros pecados. Sofía levantó la vista, sus ojos húmedos brillando en la penumbra, y en ese momento, la realidad nos golpeó. La verdad amenazaba con emerger, obligándonos a enfrentar una elección que podía destrozarlo todo. Esa golpeadura de la realidad se materializó unas noches después, cuando el silencio de la hacienda se rompió con un trueno lejano que anunciaba tormenta. Y yo, incapaz de dormir, me escabullí al archivo polvoriento del sótano, buscando respuestas en papeles olvidados que olían a moho y tiempo estancado. Mis manos temblaban al hojear legajos amarillentos, y allí, entre facturas de agave y títulos de propiedad, encontré una carta sellada con cera rota, un testimonio notarial que confirmaba lo que ya sospechábamos, pero con un giro que me dejó sin aliento. Sofía no solo no era de mi sangre, sino que su adopción había sido un arreglo apresurado para ocultar un escándalo viejo de la familia, un amorío prohibido de mi tía con un peón que había huido años atrás. No éramos hermanos ni por lazo lejano, éramos extraños unidos por una mentira piadosa que ahora se desmoronaba como arena entre los dedos. Subí las escaleras con el papel arrugado en el puño, el corazón latiendo como un caballo en galope desbocado, y encontré a Sofía en su cuarto, sentada frente al espejo, cepillando su cabello negro que caía en ondas sobre sus hombros desnudos. Su camisón de algodón delgado se ceñía a su figura, delineando la protuberancia sutil de su vientre, un detalle que no había notado antes, pero que ahora gritaba en silencio. «Sofía, mira esto», dije en un hilo de voz, extendiendo el documento, y ella lo tomó, sus ojos ampliándose como platos bajo la luz de la vela parpadeante. «Dios mío, entonces no hay nada que nos ate por sangre», murmuró, pero su mano se posó instintivamente en su abdomen, un gesto que me heló la sangre. «¿Estás?», pregunté, incapaz de terminar, y ella asintió con lágrimas rodando por sus mejillas, su rostro iluminado por una mezcla de terror y esperanza. «Embarazada, Alejandro. No sé si es tuyo o, de antes, de algún momento fugaz con Ramón para calmar las dudas, pero siento que es nuestro, como un milagro torcido». El descubrimiento nos unió en un abrazo desesperado, sus curvas presionándose contra mí con una vulnerabilidad nueva, su vientre apenas abultado rozando mi estómago, enviando una oleada de posesión protectora que me endureció el alma. Besé sus lágrimas, saboreando la sal en sus labios hinchados, y mis manos bajaron por su espalda, sintiendo cada vértebra bajo la tela fina, hasta descansar en la curva de sus caderas, anchas y acogedoras, como un nido para lo que crecía en su interior. «No importa de quién sea, lo criaremos juntos», juré, y ella se entregó a mí esa noche con una ternura renovada,
sus piernas envolviéndome mientras yacíamos en la cama, su interior cálido y resbaladizo, recibiéndome en un ritmo lento, casi reverente, como si cada embestida sellara un pacto eterno. Sus senos, ahora más plenos por el cambio en su cuerpo, se mecían con cada movimiento, sus pezones sensibles endureciéndose bajo mis labios, y cuando llegó al éxtasis, su gemido fue un llanto suave, mezclado con promesas susurradas. Pero la confrontación estalló al amanecer siguiente, cuando mi tío irrumpió en el desayuno con el rostro enrojecido, blandiendo el documento que había dejado olvidado en la mesa. «¡Malditos sean! ¿Qué han hecho bajo mi techo?», bramó, y mi tía, con los ojos desorbitados, nos miró como a herejes en una procesión. Ramón, alertado por chismes del pueblo, llegó poco después, su furia como un toro embistiendo. «¡La has mancillado, cabrón!». La hacienda se convirtió en un caos de gritos y lágrimas. Nos desheredaron en el acto, expulsándonos como perros sarnosos. Pero en medio del tumulto, Sofía levantó la cabeza con una dignidad feroz. «Nos vamos, Alejandro, a Guadalajara, donde nadie nos conozca». Empacamos lo esencial en una maleta raída y huimos esa misma noche bajo una tormenta que azotaba los campos como látigos divinos, el trueno retumbando como juicios pendientes. El camino fue un infierno de lluvia y barro, la vieja camioneta patinando en curvas traicioneras, pero en un motel barato al borde de la carretera, con paredes desconchadas y un neón parpadeante, encontramos refugio temporal. Sofía, empapada y exhausta, se despojó de su ropa mojada, revelando su cuerpo transformado, el vientre ligeramente hinchado, sus pechos más pesados y sensibles, sus caderas ampliadas por la promesa de vida. La tomé con gentileza, mis manos explorando esa nueva redondez, besando el montículo donde crecía nuestro secreto, bajando luego a su centro húmedo, lamiendo con devoción mientras ella se arqueaba en la cama chirriante, sus gemidos ahogados por el rugido de la lluvia. «Hazme tuya una vez más», suplicó, y entré en ella con lentitud, sintiendo su interior contraerse alrededor de mí, cálido y posesivo, nuestros cuerpos moviéndose en una sinfonía de despedida, cada caricia un adiós cargado de pasión ardiente y lágrimas saladas que se mezclaban con el sudor. En Guadalajara, la ciudad nos tragó con su bullicio de mercados y claxones, un mundo ajeno a las tradiciones rurales que nos habían encadenado. Alquilamos un cuartucho en un barrio humilde, donde el aroma a tacos al pastor se colaba por las ventanas, y allí Sofía dio a luz meses después a un niño de ojos negros como los suyos, con una sonrisa que disipaba dudas. Era mío, un lazo vivo que nos unía más allá de la sangre. Pero los desafíos no cesaron. Chismes del pueblo nos perseguían como sombras largas, cartas anónimas llegando con amenazas veladas, y la sociedad nos juzgaba en susurros, viéndonos como parias que habían roto el orden sagrado. Sin embargo, en esa urbe caótica, nuestro lazo se fortaleció. Caminábamos por las plazas tomadas de la mano, su figura posparto aún curvilínea y atractiva, sus senos lactantes ocultos bajo blusas sueltas, pero en la intimidad explorábamos de nuevo, con una pasión madura, sus caderas balanceándose sobre mí en noches calurosas, su interior acogedor envolviéndome en un éxtasis que borraba el pasado. Vivimos como pareja lejos de las cadenas del rancho, trabajando en una destilería urbana donde el mezcal fluía como recuerdos agridulces. En la vida, el amor verdadero no respeta reglas ni fronteras. Nos enseña que a veces hay que romper cadenas familiares y sociales para ser libres, pero con responsabilidad y coraje para enfrentar las consecuencias. No juzguen sin conocer el corazón ajeno, carnales. Aplíquenlo en sus vidas. Sigan su pasión prohibida, pero midan el costo y busquen el perdón propio. Si sientes un amor así, háblalo antes de que explote como pólvora. La comunicación salva almas. Gracias por acompañarme en esta historia de susurros prohibidos que queman el alma. Si te impactó, dale like, suscríbete al canal para más dramas nocturnos y comenta qué harías tú en mi lugar. Hasta la próxima noche de secretos, México. Duerman con cuidado, que los sueños pueden ser peligrosos.